'Cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club. Duduk, duduk, duduk. Yolah, urutlah. Gendong. Ambo sunting rajo Mak, Mak. Lah salah duga, Mak, pakai kamera sadang, Mak. Iyo, tahu dah dia kamera. Ambo sunting mau pakai kamera, Mak. Mak, enak dah, Mak, Mak. Amak lucu, ah. Ah, iko mamak tu kana kicuah dah ambo ni, kana. Mana bisa kicuah? Tadi mamak ndak kenal samo ambo dah. Lah mak caliak ambo, baru itu kenal ndak samo ambo? Ndak, kecek. Yo, kalau sampai indak, tu indak lah, tibo kau udah kan, aku, kan, itu, kau. Lah nampak kamera, mak, aku tahu. Ya. Ah. Bilang, bilang. Ambo lah 2 hari, Mak. Taruih ambo untuak di mobil, Pariaman sampai ka Padang, sampai Solok. Ambo syuting ka dalam. Dari YouTube. Iyo, ambo maambiak untuak sumbar ka sado. Kalau bisa mandukung semangat. Hah? Nak daun apa ngopi ni? Warga Sumbar. Nak teh manih ya? Kami kan artis YouTube dari Kepala, artis YouTuber. Ya, Bu, kangen semua, Mak. Hah? Mak. Eh? Hari baca. Itu galeh, Bang, ini. Galeh lah, alhamdulillah, Mak. Tapi namo ko tambah channel lah, Mak. Hah? Mamak kalau di Indak lai, kalai je lah. Hah? Ko mamak ambo, ambo lagi barado di, mamak apa isi kampuang, Mak? Di Aia Tajun. Ambo eting samo mamak ambo, mangarajoan mamak ambo. Mamak kenal ndak samo ambo? Indak, kecek. Ambo tanyo lo ka mintuo. Mintuo kenal ndak samo ambo? Indak, kecek. Ambo lagi prank namonyo ko, Mak. Ambo lagi prank samo mamak. Mamak, alah. Mamak ambo ko, iko mamak ambo ko, Mak Moran di Aia Tajun. BJ Palala mandatangi mamaknyo, Mak Moran namonyo. Mak Moran. Iyo, Mak Moran ko di Aia Tajun barado e. BJ Palala mahadirin ka tampat mamak e, seperti apo mamak e, lupo mamak e, karano ambo pakai jambang, pakai sunguik, pakai rambuik palsu. Hah? Nah, langsuang lupo mamak yo. Bukan ambo, ambo eting, Mak. Bukan ambo tajadi model ko, Mak. Ambo lagi mambuek pilem. Ah, ambo lagi mambuek pilem untuak Sumbar ko ambo liput. Karano ambo dari YouTuber, keluarga besar BJ Palala sama kru-krunya. Saya menghadiri pengalaman, Mak. Tadi udah menghebohkan Pasar Lubuk Aluang. Hah? Pasar Lubuk Aluang ambo heboh tadi, Mak. Manga lah. Hah? Ada sampai heboh. Eh, bukan Pasar Lubuk Aluang, ambo tadi. Ambo kan jadi pemulung tadi, Mak, minta-minta. Hah? Tadi. Bang BJ masuk pasar, Bang BJ masuk pasar. Tadi gua kali berani mau kan dalam apa gua aja ada. Ada, ada. Ah, tadi ambo selain jadi pemulung, Mak. Bara lamo apo, apo? Lah 4 bulan, Mak. Keliling anu ko ya? Di Sumatera ko? Sumatera ko baru. Baru 2 hari. Baru 2 hari ya, tu. Jatah ambo untuak Padang, Mak, 10 hari. Oi, hah? Kopi. Teh manih lah, mintuo. Ndak kenal roh, Mak. Ndak kenal roh. Ah, dengar roh. Dia sengaja tadi tu. Tahu. Cubo siko tu, ah. Kau atu dia pegang batu kan. Mamak ni caro ya, Mak. Mamak kito, mamak kito kanai prank. Ah, mamak kito kanai prank. Ndak tahu samo kanai-kanai lah. Sampai mamak kito ndak tahu. Ah, ndak tahu capek mah. Capek tangan dah. Mancaliak kameranyo baru tahu mamak kito ko. Kanai-kanai deh. Ah, diam, mati ada diam, rasonyo. Tadi ambo mancaliak anak mandeh, anak-anak mamak ambo. Tadi ambo pura-pura ndak tahu lu samo nyo. Nyo tagak siko caliak ambo. Ah. Itu dalam jalan tu aja. Hah? Apo? Ya, Mak. Panik, kan, Mak? Iko Mak Moran barado di, lagi ado di Tajun. Mak Moran ko dikenal urang di Tajun. Sasek jalan di Tajun tu tanyo Mak Moran. Kawan-kawan kalau sasek di rumah barado, pai ka Aia Tajun, tanyoan Mak Moran ko. Inyo akan tahu, antah diantah tunjuakan urang lakek Mak Moran ko. Mak Moran ko sesepuh untuak di Aia Tajun nyo sesepuh lo ko. Labiah tahu kalau sasek di Aia Tajun, tanyo Mak Moran lansuang, akan tahu diantah urang ka Mak Moran ko. Hah? Banyak. Ambo grup banyak, Mak. Tapi nan ambo bawa pulang, Nan tamu, tuanyo balik. Ah, ya. Oke. Oke, terima kasih. Nanti kita sambung lagi karena kita udah ngobrol sama mamak-mamak kita, udah galak-galak mancaliak mamak lah bapangku, mamak ambo. Galak dia sama kau. Ha, mintuo ambo tadi lah takajuik, indak lah kecek mintuo ambo doh. Ndak kenal samo ambo doh. Lah indak lah kecek. Ambo lagi prank untuak kampuang samo mamak ambo. Ha? Ah. Dah, Jo. Ya, penutupan. Penutupan. Oke, terima kasih banyak. Saya udah sama Mak Moran ini. Coba lah banyak komentar sedikit, Mak, sama kamera, Mak. Komentar lah. Komentar supaya bisa keponakan nan sasek jalan kamai ka Aia Tajun. Kalau bercerita. Ndak, kalau di sini mamak lah, lah saketek, Mak. Ya. Mamak, mamak kalua lah, mamak suaro mamak saketek. Ah, kalau bakalua. Ambo pengen lo, ndak, pengen lo mandanga samo mamak saketek supaya bisa lo tahu. Mamak tu masih gemetaran karena kena prank. Bukan gemetaran, ndak. Mamak ndak, mamak aja. Urang ko lai baso pasaran ko. Ah. Ko lamak jadi apo-apo. Ndak, ndak, Mak. Capek, Mak. Mak manggil suaro saketek untuak keponakan nan di rantau, mangatahuan sasek jalan di Tajun. Ka pulang ka kampuang. Ah, ka pulang ka kampuang. Ah. Kalau sasek tanyolah Mamak Moran. Ah, tu ah. Dari Simpang Jambak. Simpang Jambak sampai ka Simpang Ampek Tajun. Yo, tanyolah kalau sasek. Ah, turun di bandara, pokok misalkan nak kamari, tanyo sajo. Yo, Mak Maran urang, eh. Lakeh diantaan urang ka Aia Tajun ko. Terima kasih banyak kawan-kawan semuanya di Jakarta. Saya lagi prank tampak mamak ambo. Mamak ambo lupo samo mintuo ambo, ambo kajuikan, kiro tanyatonyo tahu cabuik rambuik ambo. Tajadilah becek palala ambo dek ko kajadian, eh. Oke, terima kasih banyak.